بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Цебе ккун нилъеца бицун букӀана шазили тӀарикъаталъул тӀоцебесеб кӀа гьеб абун, أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه абураб сиралалъул абулеб, астагъфируллагь, Аллагьасе гӀуси. Гьебги букӀана жиндир мунагьада мукӀурлъун, Аллагьасе мутӀигӀлъун, гьарун араб мунагьада ракӀ бухӀун, ракӀ бекун, Аллагьасде хьулгун, Аллагьасул гӀадин цӀобалде хьулгун, Аллагьасде вуссун тавба гьабулев чияс. Гьеб гьаб бицана нилъеца цебе ккун араб. Жакъа бицине буго, иншааллагь рахӀман, гьеб шазили тӀарикъаталъул кӀиабилеб бутӀаялда, гьелъул вирдалъул. Гьебги буго нилъер хирияв аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, салат битӀи. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Абун къагӀидаялъул салат буго гьеб. Кинаб рухӀалев. Гьанже, хиралзаби, лъидеха нилъеца салат битӀулеб бугеб? Нилъеца салат битӀулеб буго нилъер хирияв аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьев вукӀи нахъ чӀвазе рес гьечӀо лъиениги. Мисалалъе, гьадир данделъун руго аварагасде салат божулел, гьев вокьулел, ислам дин жаниги ругел, ислам дин жани, тӀарикъат жаниги лъугьарал, гьел чагӀи, гьалас гӀемерисел данделъарал чагӀи. Гьадинал гурого, жибго халкъ босанани, тӀубараб халкъ босани, гьенибги гьев вукӀиялде инкар гьабизе кӀолев чи гьечӀо гӀадан. Щайгур цо щив чи вукӀаниги, жив лъугьанани, гьев вукӀиялде инкар гьабизе, гьев чиясул жиндирго гӀакълуялъул жалалъи букӀиялъул суал ккелев цебе. ГьедагӀанги баян буго гьев вукӀи. Гьанчи кинавха гьев вукӀарав? ТӀадегӀан Аллагь вуго Халикъин абула гӀараб мацӀалда, жинца бижулесда, жинца щиб жо букӀинчӀеб бакӀалда букӀинаб бижулесда. Гьелъие гьаб дуниял букӀинчӀо, бакъ-моцӀ букӀинчӀо, зоб-ракь букӀинчӀо, щибниги букӀинчӀо. Живго гӀицӀав Аллагь вукӀана цо. Гьеб жив буго ТӀадегӀан Аллагьас бокьана, жинца бижизе зобги ракьги, жинца бижизе бакъ-моцӀги, жинца бижизе дуниялги ахиратги, жинца бижизе дуниял тӀад бущин жоги, кинабниги жинца бижараб жо бижизе бокьана, Аллагьас бижизе бижана. Щай гьадин бижар, щай гьадин бижар абун цо чагӀазул суал. Аллагьасул сипатазул цо сипат буго ирадатин абураб. Гьеб магӀна щиб? Жиндие бокьун гьабулев вукӀин цо жинца гьабулев жо. Щай бакъ гуркӀине бугеб, ункъ-ункъине гьечӀого? Аллагьас гьедин букӀин бокьун. Щай сордо къо хисулеб, цохӀого къо букӀинчӀого? Аллагьас гьедин букӀин бокьун. Щай гӀадамазул кӀиго бер бугеб, цо гьечӀо, ялъуни лъабго гьечӀого? Аллагьас кӀиго букӀин бокьун. Кинабниги жо Аллагьас бижун буго жиндие бокьараб куцалда. ТӀаде суал гьечӀо. Гьанчи Халикъ вукӀана Аллагь, жинца бижулев, букӀинчӀеб бакӀалда жо букӀине буго. Махлукъ буго жинца бижараб жо, жив тунахъияб хутӀар кинабниги жо. Гьеб жинца бижараб махлукъат жанив нилъер авараг вуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бищун тӀасияб даражаялда. Гьеб махлукъалда жаниб инсан вуго къиматив махлукъха, цогиялда данделъун. Масала, гъветӀ хералде, масала, рухӀ чӀаголъиялде, хӀайваназде, хӀинчӀ-гъветӀалде данделъун инсан хедигӀан къиматалъул чи вуго цӀакъ кутакалда. Я капур вукӀанигиха. Щай жакъа капур вукӀине, терс бусун терс бусу. Лъе лъаларо ахир хадуса чӀужу заман щиб букӀиневали. Аллагьасе гурони. Гьединцинги инсанияталда гьоркьов, киналги инсан гӀадамилас гьоркьов. Нилъер авараг вуго, сагӀат бищун хедигӀан къиматав даражалъул жо. Мисалалъе, Адам авараг вукӀана, гӀалайгьиссалам, тӀоцевесев инсанги, тӀоцевесев аварагги. Аллагьасул гъодинаб къадар букӀун, Адам аварагасухъа цо хатӀа ккана алжаналда жаниб. Мун гьеб гъветӀалде гӀагарлъуге ин абун букӀана. ГӀагарлъанаха. ШайтӀас мекъи ккезе гьавун, гӀагарлъана, квана гъветӀаса пихъ, гьебмагьа мунагь ккана. Гьанчи гьеб сабаблъун тӀаде Аллагьас Адам авараг, гӀалайгьиссалам, дуниялалде витӀана, рещтӀинавуна алжаналдаса. Гьеб мехалъ гӀемерал соназ гӀодана Адам авараг. Гьарана Аллагьасде: «Я БетӀергьан Аллагьила, дуца жив МухӀаммадие гӀоло нидас тӀаса лъугьайин». Гьенав. ТӀадегӀан Аллагьас жив устар, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуда МухӀаммад щив лъалевин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Адам аварагас абулеб буго: «Доб гӀаршалъул хӀубада жиндир хъван бихьанила, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь абун», саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Жиндаги лъалила, дурго цӀаралда аскӀоб дуца ищун дуе хирияб махлукъатлъун гурони цӀар лъоларелъи. Гьедин лъала жинда, дуе ищун хирияв гьев МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукӀин. Гьес жинца гьарулеб дуда, гьесул шапагӀаталлъун. Гьесие гӀоло тӀаса лъугьа дица инан гьарулеб Адам авараг, гӀалайгьиссалам, ТӀадегӀан Аллагьасда. Жеги вижун гьечӀо авараг. Бугилха инан ТӀадегӀан Аллагьасинги, гьеб гьедин бугилха, я Адам, инан. Гьедин МухӀаммад авараг, гӀалайгьиссалам, гьедин жиндив ищун хирияв вугилха, гьесие гӀоло жо тӀаса лъугьа вугилан. Нилъеда лъала Муса авараг, гӀалайгьиссалам, ТӀадегӀан Аллагьгун гаргадарав вуго Муса авараг, гӀалайгьиссалам. Щив цо-цо аварагасда цо-цо батӀалда мугӀжизат лъун букӀана. Цо-цо къагӀида букӀана, щив цо Аллагьасулгун. Муса аварагасул, гӀалайгьиссалам, Аллагьасул гаргади букӀана. Цо гъодинаб араб мехалъ гаргадизе, ТӀадегӀан Аллагьас амру гьабуна Муса аварагасда, гӀалайгьиссалам, дуца дур хьитал рахъейин абун, цо бакӀалда тӀад лъугьа, цо ракьалда тӀад лъугьине. Рахъана гъос хьитал, гьел бацӀцӀад бакӀалда тӀад лъугьана цинги, ТӀадегӀан Аллагьгун гаргадизе. Нилъер аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, МигӀраж гьудулалъ абуна, дуца дур хьитал тӀаса рахъуге, инав. Дур хьитада бугеб хӀуралъул баракат гӀаршалда букӀине инав. Аллагьасул гьеб даражалъ авараг вуго нилъер, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цоги, цо чанго рехсеял буго, гьанже гьаниб халатин алхӀакъдисе щиб-щибаб бицинаран щибха. Гьадин букӀине буго, гьадин букӀине буго, авалев вукӀана Аллагьас Мусадехун усун, Мусас авалев, гӀалайгьиссалам, гьеб жинди умматалъе кье, БетӀергьан, инав. Гьеб жинца МухӀаммадил, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, умматалъе цӀунун буго, я Муса, ин авалев вукӀана Аллагьас Муса аварагасда, гӀалайгьиссалам. Цо гьадин рехсолев буго, цоги рехсолев буго, цоги рехсолев буго. Гьанчи ахиралда Муса аварагас авалев буго, о, живги вугеанин гьев МухӀаммад аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, умматалъул чилъун абун. Ва цо Муса авараг вуго чӀахӀиял аварагзабазда цояв, гӀалайгьиссалам. Гьес абулеб буго, живги гьев авараглъиялъул даражалдаса гьес тӀаса бищулеб буго, МухӀаммад аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, умматалъул вугеван живги абун. Гьеб инсанияталъ гьоркьоб Аллагь, нилъер аварагасул къимат даража буго. Гьанчи малаикзаби руго, Аллагьас рижун, жидеца щибги гӀасилъи гьабуларел махлукъал. Амру гьабуралъе мутӀигӀлъи гурел, тӀокӀаб жо жидер гьечӀел, гьава гьечӀел, напс гьечӀел, гьимагьа. Гьал гӀицӀал Аллагьас гӀибадат рукӀун гьедин руго малаикзаби. Гъолги цохӀо даража гьечӀо, тӀад даража буго. Ва гьоркьоб чӀахӀиял малаикзабазда вуго Жабраил малаик, гӀалайгьиссалам. Нилъер лъала МигӀраж гьудулалъ, ТӀадегӀан Аллагьас нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Жабраил малаикгун цадахъ эхеде рахунеб мехалъ жиндиего аскӀове. Цо бакӀалде щвараб мехалъ, Жабраил малаикас абулеб нилъер аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьанчи мун мунго а, ин абун. Я Жабраил, дуца гьаб хӀинкъараб бакӀалда дун щай рехун толев, дунго айги абун, ин абун нилъер аварагас Жабраил малаикасда. Жиндир тӀокӀаб даража гьечӀо Аллагьасе гӀагарлъиялде, ин абулеб Жабраил малаикас. Дир гьаб бакӀалда макъам лъугӀана, ин абун. Дур макъам жеги эхедегӀан буго, мун гьанчи мунго а, ин абун. Гьедин мисаласан те бичӀчӀуларо. Нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас цеве цӀакъ къиматияв, эхедегӀан даражалъул чи вукӀин.